Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulurku semua Indonesia dimanapun Anda berada. Kali ini saya mau mereview satu buah speaker terbaru, pembelian di via online shop. Ini ada satu buah speaker mereknya JIC ukuran 8 in. Ini kemarin saya beli di Shopee ya, di Shopee online shop. Rencananya ini mau buat miniatur balap. Ini 2021 tren-trennya balapan miniatur. Oke dulur, langsung kita buka. Nanti kita lihat spek-speknya di dalamnya apa saja isinya.
dibaut dhisik dulur, baut-baut dulu biar kuat. Put your hands up everybody. Performance by Riview White R2 Project. Bising. Apa tuh? Uji coba dulur, langsung kita bunyikan ya. Ini lama enggak tanggapan bagaimana suaranya. Aksesoris cuma pakai kayak gini loh, sederhana saja. Ini tadi yang pakai JIC terbarunya 8 in, ini pakai 15 in. Oke dulur, ini cek sound, tes speaker JIC 8 in. Oh mantap suaranya. Ini cuma pakai aksesoris sederhana, pakai DLMS sama mixer mini. Mantap guys. Oke, terima kasih yang sudah menyaksikan di channel Guru Waskito. Nantikan video terbaru berikutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.